Helo, dwi'n ôl, fi di Bob ac dwi'n ei chydig bach o Minecraft. Dwi yn ôl un o'r un byd, un o'r un lle. Yn yr fideo dwytha, o'n i wedi dechrau, wel nes i'n neud lot, a dwi wedi gwir nes i, mae'n neud y sylfaen i'r tŷ. Wel, y cwrs gobeithio bydd o'n troi allan o tŷ. Ia, fel o'n i'n deud yn y fideo diwethaf, o'n i am dechrau neud tŷ. Ag, ie, dim yn troi allan fel ti ar hyn o bryd yn anffodus. So, ie, felly fi ddechrau. So, fanna bydd y drws, dwi wedi marcio. Dwi wedi penderfynu, fel, ar ôl i redeg allan o bren, dwi am mynd i'n ôl tywod i cael neud y ffenestri a cobbles, o'n i fi cael neud yr ffyrnes. So, ie, dwi'n wedi neud lot, ond hynna dwi wedi neud ag, ie. Gret, dwi wedi rhedeg allan. So, rwan, dwi mynd i dod i'r coed i fi gael pren i adeiladu'r tŷ. So, dim eto. Lle mae nhw? Iei, o'r diwedd. So, dwi'n mynd i wneud y gorau adrau yn yr fideo yma. Yn yr ail fideo o fi'n chwarae Minecraft yn yr un o'r un byd. Dim eto. Oce, mae'r bai o mamma mynd ar nerfa fi efo'r coed. Pen, oedd yma'n di ffadw. Stack. Rhaid i mi di biciad yn ôl i dorri'r coed eto wedyn. So dwi jyst am wneud y wali a fyny rwan. Ac os fedra i wneud yr ffenestri wedyn. So, ia, mewn megis dechrau, diolch. So, mae'n anwl. Oce, dwi am penderfynu lle dwi eisiau ffenestri. Dwi'n meddwl un o fanna ag un o fanna. Digon yn neis. So, fanna a fanna. Fanna 1, 2, 3. Bob 3 dwi'n meddwl na i neud o. Un yn fanna, 1, 2. Dwi'n eisiau 3, 2 yn digon. 2 yn hen digon. I golini'r lle. Hynny. So, ia, dwi am drio wneud o lle oedd hwnna. 1, 2, 3. So, 3 ffordd eto, ond dwi'n mynd siwr lle ddef digon o le. Lle 1, 2, 3. Ia, na i wneud. Dwi efo just digon o le, lwcus fi de. So, dwi wedi wneud just am yr ochr yma. Efo am wneud y ffenestri wrth gwrs. 1, 2, 3. Ffenestri. Ia, na i gael un weddol hir ar cefn y mam fatha 3 bloc. Os dwi'n torri hwnna a hwnna, ac bydd o... Ia, bydd o'n un o'r un peth fanna. So, neu ddangos yr ffram yr tŷ. Mynd i weld gobeithio tŷ mynd i droi allan fel tŷ wrth gwrs. So, yn fama, dwi'n mynd 3 ddysgu ni ar ôl 1, 2, 3 goffan. So, sa heiar yn mynd i fod yn fanna. Bedrock. Mae'n edrych o bedrock. Sorry, mae'n dywyll y fama dend. Na. So much, na i gael o pam dwi wedi cael chydig bach o siarcol i fynd i fyny. So, ia, na i... Dwi'n cael fy nharfu ar
ar yr ogof yna, so, oce, neu, yna goedan yn fama, dwi'n siŵr oedd. Na, ni dorri hwn. Trio, mynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. Dwi'n meddwl bod yna'n edrych oce ar hynny. Wel, dwi'n meddwl ydy'r tu gorau dwi erioed wedi wneud e, ond, ie. Ne, dim tu gorau. So, ie, meddwl neis. Dwi'n meddwl o un yn fwy eto i fyny. So, be... Na, dwi'n meddwl o... Ia, un i fyny. Dau, un rhedeg allan. Oce, ta. Dyna lot o bren yn fama. O, mae yna annoying. So, ia. Dwi'n just yn mynd i gael hwn. So, beth yw hwnna? Dim creeper. Nes i bod O ia, syniad da, na i wedi gysgu fyd. Dwi'n gallu gweld golygfa foch. Di'n am da. So, ie. Yna i fynd i... O, mae hwnna jyst yn... Mae bob dim yn mynd yn eglur fama. Oce, tri yn neud. O'n i efo un yn barod? O'n i'n meddwl bod fi efo un arall yn barod, ond sa'n moch. So... Dwi'n efo un arall yn barod. Reit wrth ymwyl. Ie, neu just malu hwnna, ag... Ie. So... Dwi'n meddwl be na i wneud tro nesaf wel, dwi'n mwyn siŵr, na i gobeithio fedra i wneud digon i wneud na paid o paid a dim y creeper arall eitha fomio lle fi na. Oce. Os dwi'n mynd â fe i dŵr a neith o gadael fi fomio, neith o hello bombi. Yay. Dim di brifo fi o gwbl. Dwi'n rhaid efallai na fwy dweud. Gyblaen o'n efo lot. Dwi'n mynd siŵr os dweud heini yn wenwynig. Gobeithio bod yn ddim. Na, ond dwi'n mynd rhoi lot. Hynna'n hen ddigon o hongybar. Dwi'n siŵr bod yn farus. Dwi efo... be dwi wedi wastio. Oce. Wastio raffi pren yn beth drwg. Oce. So, dwi'n meddwl na i wneud... Os dwi'n gorffan y hwn yn yr fideo yma, na i wneud gardd bach wedyn. Ac wedyn byddai efo ti. So, just wneud hyn yn fama. A wedyn, ia, na i just wneud y to. Ti'n bydd yn ddigon. So, dwi'n meddwl bod hwn yn rhedeg allan unrhyw eiliad wan. So, dechrau ni jyst ti... Mae pren yn rhedeg allan yn gyflym pan ydych chi'n meddwl amdano fo. Oce. Ie, mae'n neis. Ond i am mynd i nôl, dwi'n mynd i nôl cobblestone. I wneud ffwrnes i fi gael... I cael rhoi'r tywod yn efo. Ie, pren y tro i fi gael.
ddosgiw. So, ie, na i fynd trwy fama. Malu'r, torri'r rhain. Dwi'n wedi gweld lot o bethau nhw. Mae wedi bod yn weddol dawel. Oli, hwre. Parkour. Oh, I've got parkour skis. I believe I can fly. Not. Dwi'n mynd i gael y bren yn diwedd. Waw. O, ie, dyna defnyddio'r bren sydd yn fanna fyd. So, ti'n ochr sgrin, ffwrnes i lawr. Dwi'n yn siŵr os na i... Ia, na i dorri hwnna'n ddau. Ia. Na i di cael pen wedyn i neud o'n allan o fideo nesaf. Wan, dwi'n yn siŵr os dwi'n rhaid allan amser. Na i dorri'r pen yma a mynd i gael mwy. Yma. O ie bod yna lot o bren yma. So... na, dwi'n gorfod cael y gig na. Di torri peth cyntaf. Sy'n cyntaf di torri'n barod. Ar y llonydd. Ie, fydda i goginio'r ein fyd. I neud o'n fwy peth na rwydd o'n dwi efo'r ffwrnes. Tiden ôl. Deg, dwi'n meddwl bod hynny'n lot fawr. Ie, os dwi'n coginio nhw. Ti'n bod hwnna'n dod dau? Dwi'n meddwl mae'r pork chops ydy'r pethau fwyaf... pethau, da chi'n gael fwyaf... Dwi'n gallu... Na, so, dwi am dio cael yr lladd y fochyn yma. Ac wedyn... tydyn ôl. A wedyn dwi am dorri'r coed i fynd yn ôl be o'n i. Dyna ddim yn lot. Wel, alla bydd o'n ddigon i wneud y to. A dwi'n meddwl. A rydw i'n gofyn i dy waliau gyd ag y dywysfyd. So... Ti a fanna, na i fercio fanna. Adeiladu ble ara. Anodd wneud hyn. So... wneud i'r fideo ail. Dwi'n meddwl bod fi'n neud yn dda i fod efo dda Big Body Leaders ti a yn adio'r un cyntaf ag yr un ail am ti a hanner awr. Ia, hanner awr. So, ia. So, malu fan'na. Ges i ma bren? Dwi'n gofio coginio'r pethau yma rwan. Ar ôl, na i ddefnyddio'r pren yma i coginio nhw. Ie.
Os dwi'n rhaid... Na i roed yr ffwrnes a pethau tua fan ar crafting table ar y gist a pethau fama ac fyny bydd y wal yn mynd i fod. So, os dwi'n rhaid 12 yn fanna, a wedyn rhoed y raw beef yma. Hwn, gola. A wedyn o'n fwy o pren. O, be hwnna? O, dwi'n gallu redeg dyna pam. 2 awr yn diweddarach, a dwi wedi cyrraedd y coedan. So, os dwi'n torri hwn, i gael y pren, dwi'n 6. Dwi'n meddwl bydd hynna ddigon i orffan y wal. Dwi ddim yn gallu redeg. Ella bydd y steg di dechrau coginio, di gorffan un o'r stecau yna. Ie, 6, da ni'n disgwyl yna. Ni'n mynd disgwyl yna, de. Od. I. Neud hwnna fanna. O ia, dwi'n mynd i'n ôl tywod i fi gael neud y ffenestri. Mae'n y dywod yma. Dwi'n mynd i'n ôl tools gwell yn... Ella neu wedi cael na, yn yr fideo ar ôl yr fideo nesa. Ella ar ôl i fi wneud y gardd a'r pethau. Nes di weld y golan yn mynd i ffwrdd. Ella na i gael... Na i fynd i'n ôl hyan. So. Na i fynd i'n ôl yr crafting table o fama i gael i graffio drws. Faint ti anna lle mae drws? Oce, 1. O, mae'n 1 drws yn neud. Ar fan eisiau neud cael un yn fama fyd. Na i roed o'n fama. Dwi'n yn siŵr be arall na i neud fama flaw yn yr crafting table a pethau da. Dwi'n yn siŵr... So, os dwi'n... So, yn y fideo nesaf na i wneud gardd a mae'r amser di hedfan a na i orffan o'n